Mba'éichapa. Ko ára ñamba'apóta ñe'ẽ joajuha, conjunción. Péva ha'ehína ñe'ẽ iñambue'ỹva ojepurúva oñembojoaju hag̃ua mokõi térã hetave ñe'ẽ, térã ñe'ẽ joaju. Las conjunciones se utilizan para unir palabras y oraciones. Dentro de la oración pueden funcionar como nexo. Ejútapa ỹramo che aháta. Eju vove ñañomongetáta ha ñañembosaráita. Emba'apo hetáma, upévare repytu'úma va'erã. Ñe'ẽ ojehai hũvéva ha'e hína ñe'ẽ joajuha. Ko'ág̃a jahecháta hína iñemohenda. Ñe'ẽ joajuhaite, pévape ja'e conjunción copulativa. Ñe'ẽ joajuha oiporavóva, conjunción disyuntiva. Ñe'ẽ joajuha mba'ereguáva, conjunción causal. Ñe'ẽ joajuha ombojovakéva, conjunción adversativa. Jahecháta peteĩteĩ. Ñepyrũrãme jahecháta ñe'ẽ joajuhaite, conjunción copulativa, oipuru hína ha térã ha'e, omoñondive hag̃ua mokõi ñe'ẽ térã ñe'ẽ joaju. Sustituye o representa a la i del castellano que en ocasiones es sustituida por la e cuando la palabra que está a continuación empieza por la i. En guaraní se representa por las expresiones ha y ha'e, ambos con el mismo valor y la misma utilización. Che ha'ekuaa péicha, osẽ ha oguata. Ha'ekuaa hína Nati ha Koti oñembojaru. Upéicha avei aipurukuaa ha'e, Nati ha'e Koti oñembojaru. Ha'e he'ise avei hína ha, representa el mismo valor de i. Ñe'ẽjoajuha oiporavóva, ko'ãva hína ha'e conjunción disyuntiva, ojepuru pype térã, ỹramo ha ỹrõ. España ñe'ẽme ha'éva hína o térã u. Ha'ekuaa péicha, arami térã anai. Arami ỹrõ anai. Arami ỹramo anai. Ñe'ẽ joajuha mba'ereguáva, conjunción causal. Ojepuru oñemombe'u mba'érepa oiko pe oikóva. Jaipuru hína pype ajeve, upévare ha upeháre. Tembiecharã, ikane'õ, upévare oho. Ñe'ẽjoajuha ombojovakéva, conjunción adversativa. Ojeporu oñembojovake hag̃ua mokõi temimo'ã, ñepyrũrã omoneĩ ha hapykuéri ombotove, térã ambueháicha, ñepyrũrãme ombotove ha hapykuerimínte omoneĩ. Expresa contradicciones u oposiciones. He'íkuri oguerutaha, jepéramo hesarái. Mayma tembiapo ojejapo hag̃ua ojepuru gramática guarani ha castellano, ha'éva hína Academia de la Lengua Guarani rembiapokue 2018 peguare.